52 xyoo los mus yuav niam mos ab 20 xyoo 18 xyoo, yeej muaj ib tug ob tug tsis txawj hais lus li lauj. Cov ko mas quas puj yog nas dlav, quas puj yog nas dlav na yog. Ces yog tus thaub laus lawm tus niam hluas, yog hais tias cov me nyuam tau tus niam li ntseeg, cov me nyuam thiaj ntse. Yog tau tus txiv ntsis ntau ces nws laus lawm nws ntsis ruam lawm. Mus xyuas tsob ab paum hluas thiab tsob ab paum laus. Tsob laus ces cov caws paum, cov me me tsis zoo nkauj li, tsis muaj neeg yuav li ces niam mab yug yaj muab ntov pov tseg cog dua tsob tshiab xwb. Tsob txiv tshiab mus rau laus ib nrab thiaj txi tau rau pej xeem tseem noj. Es lub neej yog li ntawd xwb na. Yog tim niam mos ab yog Meb Cab los yog txiv yog Meb Cab, tiam sis leej txiv laus nws lub noob ruag lawm, ces nws thiaj yug tau tub ruag. Ces kuv pom cov yuav lub sij hawm 90 los mus rau tom qab no ces ib leeg yeej muaj ib tug, muaj ob tug tsis txawj hais lus li na. Ib tug mas nws ntse npaum nkaus koj, tiam sis nws tau tes xwb. Ho tej tus no ces koj hais li rau nws, nws tsis teb koj li, nws nyob twj ywm xwb na. Yog cov mus yuav tau cov niam mos ab tuaj yug tau cov me nyuam ruam ntawd ces kawg coj mus rau Siv Yis xwb lauj, Siv Yis thiaj kho tau xwb lauj. Siv Yis twb tias kom txhob ua paum tau tib cov me nyuam dab xwb ne. Yog koj tsis pub lawv ua li lawv lub siab nyiam ces lawv ntaus niam ntaus txiv. Kawg Siv Yis thiaj li kho tau xwb os. Koj hais lawv cov me nyuam dab no na. Thiab tiam sis lawv tsis to taub ces tsis pub lawv ua ces lawv ntaus na. Ces nyuaj, ces nws tsis yog tim Meb Cab tsis Meb Cab, tiam sis lawv hais no na, ces niag Hmoob sib siab phem, mus coj cov niam mos ab ntawd tuaj, ces muab nog tsib raug tus plaub tsib tug peb tug me nyuam rau cov niam mos ab ntawd ces lub sij hawm 30 hnub cov niam mos ab ntawd yug lawv cov me nyuam, ces muab lawv mos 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 ces nim no ces lawv hlauv hnyuv tag lawm no na, nej mloog tom lawv tshooj qhia tshuaj na. Ces yog siab phem xwb thiaj muab lawv kom lawv tuag na. Tus yeej na, yog has tus cov Hmoob tuaj qha tshuaj sau yig thab peem xwb ces mas kuv tseem nyuam paub dhau. Tiam sis cov lus lawv hais no ces kuv mloog twj ywm xwb, kuv tsis hais li, kuv xav tias nws yog qhov meej tseeb na. Tso nej os, nej txhais lus teb nej xwb. Yog tim peb cov txiv neej nrog pw thaub hlauv hnyuv no los noj tshuaj chemical. Ces cov tshuaj chemical nyob hauv ces nyob 10 tawm xyoo 20 tawm xyoo no ces nyob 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 ces los tej los hais tias koj muaj ib tug nyab koj yuav tsum qhia tus tub. Thaum tus nyab ntawd tau tus me nyuam ntawd yog 30 hnub rau 6 as thiv mas tus tub mam txi tau tus nyab. Yog koj tsis caiv tsis tuag, koj muab koj tus nyab ua puas ua hlauv hnyuv tag lwm hnub koj txhob tso pov tseg na. Cov paub tab sis cov me nyuam tau cov me nyuam pom koj no ces puab noj tshuaj dhau ces puab ua nas txais khua ces puab noj tshuaj dhau ces. Sister, qhov niag ua raws li kuv tshawb fawb mas qhov niag koj hais ko mas nws yeej muaj tshiab thiab tiam sis mas cov poj niam lawv ua hlauv hnyuv li ntawd mas qhov number ib yog lawv tsis txuag lawv tus kheej na. Qhov thib ob, ces qhov lawv tsis txuag lawv tus kheej no mas tsis tau txhais tias lawv nrog txiv neej pw, tab sis thaum lawv yug me nyuam tas lawv tsis txuag lawv tus kheej hais tias lawv tseem nyob nruab hlis lawv txhob nqa qhov hnyav thiab lawv txhob khoov thiab txhob zaum khooj ywb na. Ib yam tias, ib yam peb cov poj niam no mas peb txhob, thaum peb yug me nyuam tag ces peb txhob zaum li koj zaum tog mas ib yam koj zaum cov tog qis qis na, ib yam cov tog qis qis, koj quav koj lub hauv caug na, ntawd no ces qhov ko no ces nws tsis zoo na. Ces raws li Siv Yis ntu neeb kho tau na. Kuv tshawb fawb ces lawv hais li ntawd. Huab tais Siv ntu neeb kho tau tej mob paum ntawd ne. Tim txiv neej es tsis hlub tus poj niam ntawd no mas nws yeej muaj, muab hais los tias nws yeej muaj li 10 percent nyob rau hauv na. Tiam sis mas nws tsis yog 100 percent thiab os. Ces qhov hais tias 70 percent no ces los yog 60 percent no ces yog qhov es peb cov poj niam peb, thaum peb yug me nyuam tag peb pheej muab me nyuam es nqa puag thiab uas peb pheej ua tej yam hnyav hnyav na, pheej khoov ua ua no.